Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yecia Milenial yang cantik jelite. Teman-teman, nih tadi sore teman-teman Ayi ngeliat ondel-ondel pada berantem di pom bensin. Lah ngape tuh ye? Hampir aja Ayi ikutan berantem juga. Pada penasaran pan teman-teman? Ya udah nih, lihat aja nih videonya ya teman-teman. Teman-teman, jalan-jalan sore nih, sembari mau nyari ondel-ondel seperti biasa teman-teman. Hai, tapi dari tadi Ayu belum ketemu nih ondel-ondelnya. Lanjut jalan terus ya teman-teman. Tapi kok rasa-rasanya nih motor ngapain ya? Ya ampun teman-teman, bensinnya habis. Ayo kudu isi bensin dulu nih teman-teman. Ya udah nyok, kita cari pom bensin no di depan sana no ada pom bensin. Pas bener lah ye, pengen isi bensin tuh mau ondel-ondel. Ayo duluan kok. Ya duluan Lah, ngapain tuh, teman-teman? Oh iya duluan diri tuh. Lah kayaknya ribut teman-teman. Ayo duluan. Kudu kita pisahin nih kayaknya. Apa sama cewek bang? Bang Po, ada yang ngapa sih? Pokoknya dari tadi duluan. Kagak pokoknya ayo Ya duluan. Allah, kenapa nih? Kagak. Kenapa Oh, lagi pada pokoknya ayo berantem? duluan. Coba sini dah, sini dah, sini. Po. Ini nih, Ngapa Po sih? nih. Masa kagak mau antri isi bensin? Ayo udah duluan juga dari tadi. Nih si Empo main nyerobot-nyerobot Lah, ya aja. ampun, Bang. Ya ampun, katanya Sabar, ngalah sabar sama dulu, cewek. Bang. Iya, Kagak kata Aye mah kayak begitu. Sabar Aye dulu. mah kudu ngantri pokoknya. Aduh, gimana sih si Empo nih, bilangin Po. Ih, antri lah. Entar dulu nih, yang datang duluan siapa nih masalahnya? Ayo, ngaku yang bener. Tar dulu dah, Po. Jangan dengerin kata si abang nih. Abang nih mah bohong, Po. Ya ampun, aye udah nungguin sama ibu-ibu ono no yang boncengan no. Dari beduk subuh, Po. Nungguin pengen ngisi bensin ini. Ya ampun. Lah, tar dulu juga dah, Po. Apa dah? Lah ngapain ngisi bensin nungguin dari pagi-pagi bener beduk subuh? Ngapain, Po? Lah, si Empo nih keterlambat berita ini mah. Hah? Ini nih yang dibilang orang nih yang kudet itu kagak update sih, Po. Lah, Kan apa, katanya Po? oh no, bensin langke, Po. Makanya yang udah ngantri dari pagi. Lah, ya Allah, Po. Dah, yang kudet siapa ini sebenarnya ya? Yang langka tuh minyak goreng, Po. Aduh. Bukannya bensin. Aduh. Puyeng dah, puyeng pokoknya. Pokoknya ya duluan ini. Po. Iya. Yang langka bukan bensin, minyak goreng. Indah ini si Empo mau abang bagaimana sih? Aduh, pokoknya ya duluan, kagak mau Entar tahu. dulu, jangan ribut dulu. Aduh. Wah, ini nih gara-gara Aduh. berita kagak Enak aja ya. bener nih. Ayo duluan. Aduh, sabar, Pak. Aduh. Pak, abang sabar dulu. Wah, ini nih gara-gara Ayo duluan, berita pokoknya. kagak bener nih. Aduh. Berita kagak bener namanya apa nih? Aduh, berita hoax ini mah. Dapat Aduh. berita dari mana sih, Mbak? Aduh. Bensin langke. Ya ampun. Hoax tuh, Pak. Aduh, Bang, ayo Bang, ayo Udah, Bang, ayo udah, duluan ya, stop, Bang ya. stop. Duluan ayo. Kagak, ayo duluan aja. Kagak, ya duluan. Atau dikasih tahu juga Udah, kagak mau. ya udah kagak mau, udah, Po. Ayo duluan aja deh, Po ya. Enggak, Po, ayo duluan pokoknya, Po ya. Ayo deh, ngantri Aduh, ya. iya kagak tahu dah, udah serah Aduh. dah. Mau kayak gimana juga. Ayo duluan, Ayo Po. udah Nggak mau ngasih tahu. ngalah Aduh, banget sama